I omna tek pan Zomite i damkim hiam aw? Topa nopsakna thupha hong tungkim ta hen. Tutung Pasian thupha tawh ZAM kum 20 Pasian in hong tonpihna lungdam kohna cialpi ah ZAM upate in thusiamna tawh hong sapna hangin ah va pai in ah mipi mai-ah thugenna va nei in, tua le ka thugente tawh kisai mawhsakna hiam, ahih kei leh khasiatna hiam, awilohna hiam, hon khat tuzing naute pawlkhat in ka messenger ah hong khak in ah, ahi zah a khialhna om ahi tam maw ci-in ka na ngaih kik leh ka khialhna om na sa phial uh zongin ka thugente ahi vive leh guptuam paihtuam cih dan a om peuhmah lo a, ka gen ahih lam kician in ah hoihtak ngai kik thei ka hih manin ah themcik hong pulak kik pha nuam ing. ZRA EC le PDF Zoland vai ka gen pen tom mahmah, bang tawh kisai a gen ka hiam cih leh a nasepte uh hoih hi hoih lo hi cih zong gen lo. ZRA supporter-te le PDF Zoland supporter-te kitawng liang, kilai liang, kigalbawl a Malaysia a om ngeingai teng awi lo ka hih mana, hih Malaysia ah ZRA hi ta leh PDF hi ta leh bangmah hong sem thei peuhmah kei in, tua tawh na na buai kei zaw un la, kitawngtawng loin nasepna hanciam un. UN lam pana gam thumna tun theih nadingte pawl bel ei hanciam theih gawp zong om kei. Malaysia ah i nuntaknate a diakin ah i nau i tate lam a pial loh ding hoihtakin ah na kipan ta un. Biakinn sungah na gen un, kipawlna hi ta leh khua kipawlna hoihtaka na sem ding, hoihtaka om ding, kitawngtawng lo ding, i gama thupiang lapiangte in hih tengah bangmah hong lawh lo ding hi cih thu ahih manin ah gensiatna hi ta leh phatna hi ta leh bangmah peuhmah ka pulak loh lam ka ngaih kik teh mu in ah tua hanga a hong gen kik tangtang hi ngei. Moses Pau, Moses Pau, Pau Tawng in khial mahmah teh, val deuh teh a cihna video khawng zong hong kikhak ngeingai in ah, ka valna bang hiam cih lam an gen tuan khol loin, ZRA EC le PDF Zoland in hih Malaysia bangmah hong hih thei kei, thupi kei ei adin ka cih teng bel na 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 sa lua uh hi leu cin kilawm in, hih zong pan hon ci kik ing in, Malaysia ah PDF Zoland le ZRA a kimanna om lo, tua gen pha kik ing. ZRA pen Zogam ah kizang, PDF pen Zogam ah kizang, Malaysia ah kizang lo. Tua ka gen telh nop peuhmah in Malaysia a kul lo teng tawh na kitawngtawng kei un la, nasepna hanciam un la, inn lama nu le pa cimawh dong tuakte, tu laitak diakdiak bang nasep om lo, galtai a thapai geuh, tuate sum kisam mahmah hi, na khak lel un, haitat kei un ka cihna hi in ah, tua mah zong a ci kik hi lai ing. Mawhsak nading a om het loh lam video clip ka ngaih kik leh mucian ka hih mana hong gen pha pha hi ngei. A kuamah peuh in a telsiam dingin ah hong lamen ing. Bang hang hiam cih leh gamdang pana ko ZRA supporter, ko PDF Zoland supporter ci-a kitottot bel tualniam huai lua mahmah leh i khantoh nading lampi tampi tak khakcip ahih lam ngaihsun pha un. Ka thugen lakah a khial a om loh lam phawk kik ing. Mimal genna ah U Go Sawm Khup le Pa Hang Khan Lian thu gen pak ing in, tua zong ka lungsim sungah hong suak bangah a pusuak pak hi in ah, a taktak ka gen dia ka kigin tampi tak hi in ah, hih pen mimal khasia thei diaih teh ci-in ah ka kigin khempeuh nusia in ah, piangthakte pau le ki-ap in ah, Topa nang deih bang ka kam pan suaksak o ci-in ah, tua tawh mipi mai-ah a ding hi in ah, ama thutawm ah hong suak pak hi in, tua nangawn zong khasia ing, U Sawm Khup le Pa Lian tungah khasia ing cih ciang ahi ve. A nasep hoih lote uh ahih kei leh a nasep hoihte cih zong ka gen om tuan lo. Mi khat in a khasiatna a gen thei mah hi. Ai-ah a hang teng gen suk lailai leng vaisah lua mahmah leh kitotna piang deih mana khasia ing ka cih ciang lel bel gen khuan om le kilawmsa ing. Tua ciang bel a telsiam dingin ah mipihte hong muang ing. Ka gen thute a taktakin ah a khial gawp, hih lamte gum deuh, hia lamte pampaih deuh cih dan om peuhmah lo hi. Pautawng zongin hoih takinah na na ngai inla, mite hon gen maimai khawng tawh thusuak danin pusuah pahpah kei lecin hoihsa ing. Bang hang hiam cihleh nang mi tampi nei na video clipte hoih taka ki-en ahih cianga bangmah tel mel lote in na thugen um kha ding e maw? Tua ahih cianah informant nang thu hong puakpuakte hong puak thute man mah hiam man lo hiam cih kan phot inah tuate thu gen lecin hong deihsak ing ei. A hang bel tulai ei mi sungah i nuntakna le i ngaihsutnate tualniam luai mana a langte gupna tawh khat lamte paihtuamna tawh thu hong kipuakpuak dinginah na zak bangbanga na suahsuk miauzel leh i minam kisia semsem ding hi. Tua ahih maninah thu zong hoihtak ngen inla na ngah bangbang thute man mah hiam man lo hiam hoihtakinah kan tel phot. Tua ka thugen bang kan tel hak het lo. Mipi mai-a live stream tawh a kikhah ahih cianga maw na na ngai ziau lecin ZRA paihtuamna, PDF guptuamna ahih kei leh PDF paihtuamna, ZRA guptuamna cihte om kilkel lo. A val cih khawng zong om se lo e maw? Tua ahih teh nangman zong i minam i na hih teh na na ngai inla tua takteh feedback pia pan lecin kilawm e maw? Tua teng hong kuppih hi pak ing ei. I omna tekah Topan lungsim kha pumpi a cidam dinah thupha hong pia kim ta hen. Amen.